O quê? Tudo bem, ba. Deixa. Modi ki vídeo ta kumesa? Oi, minis, firme forte. Oi minis, firmi e forti! Minis, oji N traze nhos Keliane pa kanal. Nu sta faze un transformason na el, desdi lavajen di kabelu, faze hidratason, ate finalizason, dipos ta faze un makiajenzinha bazika, ne? I dipos N ta ben mostra nhos rezultadu. Keliane si kabelu é 4B. E diferenti di di meu, nton mas na mesmu nu sta ben uza linha di Doctor Rixno, desdi xanpu, kondisionador i maskara. Pa nu ben odja rizultadu na kabelu, ja ki es linha li e tantu pa idratason i nutrison, pa konbati pontas duplas i tanbe pa djuda kabelu na fika forti. Mi nu sta traze nhos Keliane pamodi el e nha asistenti kapa. Muitu des vídeos ki dja N grava dja sa ta sta por trás das câmeras, es das fotos também na Instagram. Falando em Instagram, ta dexa di meu e di Keliane lá na, tudo na descrição pa nhos lá sigui, ok minis? Gosi di Keliane ta ben mostra nhos si cabelo, modi ki sta. Fora tirar o elástico. Tira elástico pa mostra minis bu cabelo, modi ki sta na início. Nha cabelo sta Uó. Uó! Pega di meu. Tá uó. Troca. Não, fica vivo. Des, né? Mas há um semana inteiro. Um semana inteiro sem lava. Yeah. Ali. Tem elástico só sucundido na meio de cabelo. Ele ka sai dundi ki ben. Pronto, ele esse cabelo é 4B, 4C. Yeah. Tem txeu cabelo na cabeça. Se di meu é txeu, nhos imagina di seu também. Se ele é txeu. Só que ka ta mutu cuida di si cabelo. Então, já tenta ensina, mas tá muito difícil de prende. Então, nu ta ba faze un lavagem e hidratação tudo li, nu ta grava, dipôs na final ta ben mostra nhos rezultadu, ok? Bom minis, kel li ami sta ku si kabelu lavadinhu, so ku shampoo. Kel shampoo li. Então gosi nu ta ben pa parti di hidratação ku maskara. Ta ben dividi kabelu. Ai, ai. Ta la mala Cabo Verde ora ki mi sta txora. Mi ta pegadu na kabelu. I bo ka ta txora? No. Ka ta txora. Sa dodu. Nton el ben dividi kabelu, aplika maskara ne i luva bastanti te pontas. Da txeu atenson a pontas minis di kabelu, prinsipalmenti. Kumesa dizinbarasa kabelu senpri di ponta pa sima minis. I senpri penti di denti largu. So dipos ki o ka dizinbarasa ku penti di denti largu, u pode ben dipos ku un skova, ne? Pa ka dizinbarasa kabelu. Ta xinti ma ku skova dipos i maskara ta entra ku mas fasilidadi na kabelu, po kabelu dja ta sta dizinbarasadu. N satisfaze nha kabésa. Es fla-m ma N pratika ben ki na fin sénpri ten rikonpénsa. Seja rezultadu di maskara. Ma kes ki ta faze so bondadi É algu más fásil di kes ki ta faze so maldadi. Es ten menti fitxadu, pur isu es ta pensa pikinoti. Ma ka foi si ki inxinadu ki dja leba di vida pa bira forti. Vida traze-m un tenpistadi, ya korta-m kaminhu, N kria un ponti. Mano nu ta vive na diskontra, da na duru konta nota. Tudu nigga bri garafa, nu ta kume, nu ta bebe, nu ta bafa. I prublema nu ta bafa, é pa es kala ki nu fala. Fake nigga nu ka ta bati bala, no. Mano N kre so vive sabi, sta undi tudu amor ta kabi. N kre odja família avontadi, si prublema surji nu ta manti firmi forti, firmi forti, firmi forti, firmi forti. Firmi forti, firmi forti, firmi forti. Vive sabi avontadi, nha korpu tinha más bidas di ki gradi. Cash na bolso, fumo na ar. Na vive fast life, amor, moto nunca anda devagar. Gosta mi põe problemas de lado. Tempestade pode ver que tá chão, firme forte, meu soldado. Gosta de sufocado na fazer cifrão. Da jovem um caminho para um pulmão na milhão. Passado fica lá para trás. Minha presente está bonita e no futuro também tem muito mais. Faço uma de longe, minha rapaz. Deixa me aproveita a vida antes aqui já. A minha salita vive, sabe? A vontade na irmandade. Ali só sabura, já não sei minha vida que te dura. Se vou estar comigo, puxa reza, meu patura. Yeah. Mas não quer só vive, sabe? Só onde tudo amor tá cabe. Que hoje a família à vontade. Se problema surgir no da mãe, firme, forte, firme, forte, firme, forte, firme, forte. Firme, forte, firme, forte, firme, forte. Pa mi, se calhar tem esse cabelo lavado, já tem hidratação, já passa com condicionador também, gosta de mostrar os resultados de hidratação com máscara. Este, o cabelo da Keliane já hidratado, já cabelo com alguma definição. Cabelo só mesmo bem macio. Então, gosto nu também para finalização. Depois dá um up nessa cara e depois também mostrar os resultados, ok? Bom, meninas, que ali foi o resultado de uma hidratação e finalização na cabelo de Keliane. 4B, diferente de meus meus flanhos, mas faz o mesmo cuidado que me costuma ter com minha cabelo e esse foi o resultado. Vou fazer um make bem basiquinha, basiquinha nada, né? Mas pronto, ele que foi o resultado. Mas não quer só vive, sabe? Só onde tudo amor tá cabe. Que hoje a família à vontade. Se problema surgir no da mãe, firme, forte, firme, forte, firme, forte, firme, forte. Firme, forte, firme, forte, firme, forte. Eu te consigo agradar outros cinco satisfazem a cabeça. Esse plano não pratica bem que na fim sempre tem recompensa. Mas quem é que tá fazendo? Pronto, meninas, aquele que foi o vídeo de hoje. Finaliza o vídeo. Ya, meninas, se nós gostam, nós dá like, comenta, subscreve. Nós partilha com todo mundo, ok? Vá. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau! Onde tudo amor tá cabe. Que hoje a família à vontade. Se problema surgir no da mãe, firme, forte, firme, forte, firme.